Aujourd'hui, j'ai choisi de donner ma voix à un conte écrit par une de mes amies de plume, Pat Vasquez, que je remercie pour sa patience et sa confiance dans le choix de ses textes et le tempo dans lequel je les insère. Alors que le premier trimestre de l'année scolaire arrive à sa fin, avec les premiers conseils de classe, les phases d'orientation, les premières sélections dans les clubs sportifs, j'ai trouvé ce texte très à propos. Il nous rappelle que nos enfants ont des rêves à transformer en cette réalité pour laquelle nous, parents, devons les accompagner, les préparer. Pas toujours si simple, il n'y a pas de réponse toute faite. Certaines de nos paroles, certaines de nos décisions peuvent marquer durablement l'histoire de nos enfants, changer le cours de leur vie. Dans cette histoire, j'aurais probablement choisi une autre option. Mais finalement, tout est bien qui finit bien. Je vous laisse écouter. La ballerine aux pieds lourds. Il était une fois une jeune fille qui voulait être un petit rat de l'opéra. Elle entra dans un cours de danse, costumée de son tutu rose et de ses petits collants blancs. Ses ballerines qu'elle traînait lui faisaient un peu mal aux pieds. Mais quelle importance tant elle aimait danser. Son premier cours de danse se passant sans un nicroche. Elle était si absorbée par ses entrechats qu'elle n'entendit ni les colibés ni les moqueries des autres petits rats. « As-tu vu comme elle est grosse ?» dit une ratelette mal embouchée. « Regarde sa maladresse et son pas de travers » murmurait une fillette aussi maigre et sèche qu'un bout de pain rassis. Notre princesse s'évertuait à évoluer sans remarquer quoi que ce soit. À la fin de son premier cours, radieuse et fatiguée, elle s'affaissa dans les bras de son père qui était venu la chercher. Hélas, celui-ci ne broncha pas. Sa mine était grisâtre, et à ses sourcils remontés, elle sut d'emblée qu'il ne riait pas. Il la prit dans ses bras pour l'embrasser et lui dit tout bas que ce cours ne convenait pas et qu'elle ne danserait pas. « Mais papa, dis-moi pourquoi ?» prononçait-elle en hoquetant. Très doucement, et en la berçant, il lui raconta ce que le professeur de danse lui avait dit sur sa danseuse préférée. « Votre fille ne pourra jamais danser. Elle a le pied trop lourd. Elle est trop maladroite et manque cruellement de grâce. »« Tu sais, mon cœur, lui dit-il pour la consoler, parfois dans la vie, il ne suffit pas d'avoir envie pour réussir. Il faut aussi que toutes les conditions soient réunies. Et il semblerait que tu n'aies pas toutes ces conditions. » Il était bien conscient de la peine qu'il infligeait à sa fille adorée, mais il pensait aussi que c'était le meilleur service à lui rendre que de lui avoir dit la vérité. La rage au cœur, la petite ballerine aux pieds lourds remisa dans son armoire sa panoplie de danseuses étoiles et pleura sur son rêve. Quelques jours plus tard, en allant à l'école, elle aperçut une petite fille rousse pleurant sur le trottoir. Elle s'approcha d'elle et lui demanda pourquoi sa tristesse. La petite fille lui expliqua qu'elle désirait danser, mais que ses parents n'avaient pas de quoi le payer, ni le tutu, ni les ballerines pour réaliser son rêve. Le lendemain, elle retrouva la petite fille pleurante du trottoir et lui offrit sa panoplie de danseuses étoiles. « Toi, au moins, tu as la grâce pour danser, lui dit-elle avec un sourire triste. Les larmes de l'enfant s'arrêtèrent aussitôt. Elle éclata de joie à la vue de son présent et lui dit en s'échappant que jamais elle n'oublierait son geste. Le temps passa sur la vie des jeunes filles. L'une devint une danseuse étoile merveilleuse qui dansa les plus grands classiques du répertoire. L'autre devint premier violon dans un très grand orchestre philharmonique du monde. La légende de cette histoire raconte qu'à la mort de la danseuse, 2 étoiles entrelacées furent dessinées dans le sol de Sunset Boulevard à Los Angeles. Sur la première étoile est écrit le nom et prénom de la danseuse. Sur la deuxième étoile était sculptée une paire de ballerines portant le nom et le prénom de la violoniste.